Trump alandas just Iraani, andes käsu rünnata Iraani radareid pärast seda, kui Teheranist saadetud droonid liikusid Hormuzi väina suunas. Sel laupäeval, 6. juunil 2026, teatas Ameerika Ühendriikide keskväe juhatus, et nad tulistasid alla 4 Iraani ründedrooni ning seejärel tabasid rannikuvastaseid jälgimisrajatisi Kurukis ja Kashini saarel. Washington käsitles seda tegevust kui otsest kaitset piirkondliku mereliikluse jaoks, samal ajal kui Iraan püüdis juhtumit vähendada merele antud hoiatuslaskudeks. Režiim provotseeris piirkonna kõige ohtlikumas punktis, püüdis näidata kontrolli Hormuzi üle ja sai kiire, täpse ning jõhkra vastuse. Mida Teheran üritas teha? Miks Trump just nüüd vastas? Kuidas see surve võib läbirääkimisi muuta? Ma räägin sulle sellest kõigest kohe. Kui sulle meeldib selline otsekohene ja aus sisu, siis kaalu tellimist, sest siin on iga päev selliseid videoid. Tegevus algas siis, kui Iraani droonid saadeti Hormuzi väina suunas. See on piirkond, mida kasutavad kaubalaevad, naftatankerid ja laevad, mis on seotud ülemaailmse energiajulgeolekuga. Ameerika Ühendriikide keskväe juhatus teatas, et droonid kujutasid endast vahetut ohtu mereliiklusele ning need tulistati alla enne, kui nad jõudsid kahju tekitada. Pärast seda ründasid Ameerika väed Iraani poolt Kurukis ja Kashmiri saarel kasutatud rannikuradareid. Tegelikult ei oodanud Trump, et režiim muudaks provokatsiooni tragöödiaks. Ta käskis Teherani sõjalised silmad merel välja lülitada. Iraan soovis jätta mulje, et suudab endiselt sõja kulgu kontrollida. Droonidega tehtud manööver Hormuzi lähedal polnud ainult sõjaline. Teheran püüdis vastata kommunikatsioonis. Iraani riigimeedia eitas plahvatuste kohta käivaid teateid ja väitis, et Bandara baasis kokkupõrkeid ei toimunud. Hiljem, Iraaniga seotud allikad rääkisid hoiatuslaskudest merel, kuna piirkonnas liikusid Ameerika laevad. See tooni muutus näitab ebamugavust. Alguses eitatakse. Hiljem tunnistatakse tegevust. Seejärel püütakse jätta mulje, et nad lihtsalt hoiatasid. Aga see, kes teeb hoiatuslasu, saadab drooni ja aktiveerib rannikuradari olulise laevatee lähedal, ei tee lihtsalt teatrit, vaid testib piire. Just Seal pööras Trump olukorra pea peale. Samal ajal, kui vasakpoolsed üritavad müüa ideed, et Ameerika Ühendriigid on tõmmatud kontrollimatusse kriisi, näitab tegelik olukord midagi muud. Iraan provotseeris. Ameerika Ühendriigid tulistasid droonid alla, tabasid radareid ja hoidsid survet Iraani sõjalise operatsiooni tuumikule. Ameeriklased ei taganenud, oli kaalutletud vastus. Režiimile ei antud ette mingit tasu. Need, kes üritasid mereliiklust hirmutada, pidid kohe hinda maksma. Trump andis veel ühe sõnumi, rääkides Iraanis sõjalisest võimekusest. Ta ütles, et enamik droonitehaseid, stardiplatvorme ja rakettide tootmisalasid on juba tabatud, kuid tunnistas, et Teheranil on endiselt osa oma rakettidest ja droonidest alles. See ei nõrgenda tema sõnavõttu. Vastupidi, see näitab, et Washington ei teeskle, nagu oleks oht möödas. Valge Maja teab, et Iraanil on endiselt võime haiget teha, provotseerida ja läbirääkimisi pidada, hoides ähvardust laual. Seetõttu jätkub surve. Trump ei öelnud, et Iraan ei kujuta enam mingit ohtu. Ta ütles, et Iraani võimekus on oluliselt vähenenud, kuid see on endiselt olemas. Ja kui president ütleb, et ta teab, kus asuvad raketid, droonid, tehased ja heiteseadmed, siis räägib ta korraga kahele publikule. Iraanile on see hoiatus. Ameerika Ühendriikide liitlastele on see märk sellest, et USA luure jälgib sihtmärki endiselt. Tuumakulisside taga toimuv annab sellele manöövrile veelgi rohkem kaalu. Steve Witkoff ja Jared Kushner käisid Tennessee osariigis Oak Ridge'is, et rääkida spetsialistidega, kes võiksid osaleda võimalikes tuumaläbirääkimistes Iraaniga. Trump ei tegutse lihtsalt nii, et kõigepealt tulistab ja alles siis mõtleb. Tema meeskond valmistab ette tehnilist poolt, uurides uraani rikastamist, järelevalvet, tulevasi piiranguid ja tuumamaterjali kõrvaldamist. Samal ajal, kui sõjaväelased hoiavad Hormuzi väina kontrolli all, uurivad läbirääkijad, kuidas takistada Teheranil muuta läbirääkimisi venitustaktikaks. Iraan püüab panna $24 miljardit külmutatud varasid läbirääkimiste keskmesse. Režiim ütleb, et see raha tuleb vabastada usalduse märgiks, kuid see kõlab nagu väljapressimine. Teheran saadab droone, ähvardab mereteed, toetab piirkonna liitlasrühmitusi
ja nõuab enne tegelike järeleandmiste tegemist veel raha. Trump ei saa sellist ümberpööramist aktsepteerida. Miljardite vabastamine enne konkreetsete tagatiste saamist annaks rahalist hapnikku režiimile, mis kasutab kriisi poliitilise valuutana. Surve külmutatud ressurssidele näitab, miks Iraan on närvis. Režiimil on vaja raha, vaja on müüa naftat, vaja on taas avada tee oma ekspordile ja vaja on väljuda kitsikusest, ilma et näiks oma enda rahva ees kaotajana. Seetõttu püüab ta muuta iga läbirääkimise Washingtoni proovikiviks. Kuid Trump teeb vastupidist. Ta surub Teherani esmalt tõestama, et nad aktsepteerivad piiranguid, järelevalvet ja tegelikku tagasikäiku. Ilma selleta pole auhinda. Ka piirkondlik reaktsioon näitab, et asi on lahkunud sümboolsest tasandist. Teated viitavad sellele, et Iraan üritas rünnata Ameerika baase piirkonnas ning lahe õhutõrjesüsteemid pidid ohte tõrjuma. See kinnitab arusaama, et Teheran kasutab korraga mitut rindejoont. Režiim püüab survet avaldada mere kaudu, rakettidega, droonidega, liitlasmilitsioonide kaudu ja tuumaläbirääkimiste laua taga. Trump vastab samasuguse täieliku surve loogikaga. Sõjaline jõud, blokaad, tehnilised läbirääkimised ja keeldumine raha andmisest ilma garantiideta. Hezbollah astub sellesse olukorda kui veel üks osa Iraani masinavärgist. Teheran jätkab grupi toetamist ja püüab kasutada Liibanoni konflikti kaardina läbirääkimistel Washingtoniga. See on režiimi vana taktika. Kui ühel rindel kaotatakse positsioone, aktiveeritakse teine. Kui tuntakse otsest survet, räägitakse piirkondlikust relvarahust. Kui tahetakse raha, segatakse sanktsioonid, nafta, väin ja relvastatud liitlased ühte paketti. Eesmärk on väsitada Ameerika Ühendriike ja sundida neid Iraanile soodsale lahendusele. Trump püüab just seda takistada. Vastus Hormuzis näitab, et läbirääkimisi ei toimu surve all. Režiim võib küll püüda müüa uhkust ja vastupanu, kuid tegelikkus on see, et iga provokatsioon maksab neile sõjalist infrastruktuuri, radareid, droone, marsruute ja manööverdamisruumi. Teheran soovis vestlusesse sekkuda, nõudes raha ja jõu tunnustamist. Nad sekkusid alles pärast varustuse kaotamist ja nägid, kuidas Ameerika Ühendriigid ründasid tundlikke jälgimispunkte. Kõige tugevam võrdlus on Punases meres, kus rünnakud laevade vastu näitasid, kuidas Iraaniga seotud rühmitused suudavad muuta kaubateed poliitilise surve vahendiks. Kui droonid ja raketid hakkavad sihtima mereliiklust, langeb kulu paljudele. Ettevõtetele, tarbijatele, energiale, toidule ja transpordile. Trump teab, et sama meetod Hormuzi väinas oleks veelgi ohtlikum. Seetõttu tuli vastus enne, kui hirmutamine oleks muutunud tavapäraseks. Mina olen Milson Alves, rahvusvaheliste suhete asjatundja. Minu eesmärk on hoida sind iga päev tõega hästi informeerituna. Uudiste lingid on videokirjelduses. Pane sellele videole like, telli kanal ja vaata lõpus kommentaare, et olla veelgi paremini kursis Milson Alvese kogukonnaga.